Nkobateebia iga inche, abarai baminto, ase more bono iga, oborai bwaino mbori buya. Chipara, chisukuru, oboremi na esekta y'obochenu ngati ye chiira abarai bakoria ase okorigia oborai korende magega yaye tichiri goikerana. Abamenyi b'ebunge ya Bonchari nigo bakwaneire oborai korwa ase abarai. Nkorokwa Ben Nyang'wara oyo bw'Ogutu korwa Bonchari constituency. Bono iga buna ndoche oborai bore oborai korwa twachorete, tindochi gose mbuya bogotoira, ebinto bikong'ete naende binde chibesa ebinto chibesa chiebisire, bono ntorochi oborai obo ntorochi ase borochi. Kwa majina naitwa Fredrick Omondi Okello, natoka Nyakach, Nyakach constituency. Mimi vile naona uongozi kwa hii miaka imeanza hii ya term ya huyu, sioni faida kwangu ama sioni kitu inanisaidia, nang'ang'ana tu maisha kivyangu. Ase emiaka ene tindarache inche nonya eyemo ase ase abananchi, tainche nkorenchi bekona engencho eye. Inekanya abana barwate abana barwate ense bakanang'ea korera, inki bono inki ekebe ase abaminto? Eke kiabeire bobe pi gaki aro. Ogosemeria okonene korwa ase abaaki chikura nokonyora amagenderero ase entunda eye iga ime y'ebunge ya Bonchari enenire amaroro abo ase oborai bw'emiaka ene. Abarai twachorete korwa ase endwete constituency kwanza nanya komorora amatuko amange sana nanya komorora tatiga moigwete ng'a noo are. Inche bono iga inche one term, kera omonto arwe ororo, kera omonto arwe ororo, bono iga ntagete toake ekura y'omogusii, torachake ekura eyemo iga. Ensemo yende nigo bakomochia abanainchi ase okoegwa amahaki, eng'ana ekobairera barabwo ogochora abarai bataisaini ase obokoreri goikerania amagenderero. Watu wanakimbilia kuchaga, kuchagua viongozi wa pesa. Ati unaletewa pesa, wakishachanganya nyinyi akili, alafu nyinyi mnamwaga tu kura huko, alafu baadaye oh, tena mnaanza kulia. Bagacha bagasimisia emete y'esitima aria bakabeka eyonde ogaeta kiaoreri kiane, ng'a ngocha koreta bare chigwaya twane gochirora. Bono nabo tomenyerete egesunte, igo tokumeti ng'a inki eke gekare eke. Igo toigwete bono nyene ba buna bagocha konyeta chibesa chigosaria abanto, tokore ki? Toake abanto egechungi na abande bagenye konyarekana bagende nka. Korwa iga ase ebunge ya Bonchari ime ye ekaunti ya Kisii, ere nigo nkorokwa Dipon Asanya.